Ntawm no ces yog lub chav pw hauv tsev so los yog tsev pab phaj hauv hotel nyob hauv Phoo Xab Vam, Xiav Khuam, teb chaws Los Tsuas. Lub hotel ntawm no mas yog ib lub uas yog rau cov neeg txawv teb chaws, yog lub zoo thiab kim lawm no na. Ces nag hmo tsuas tuaj peb los pw hauv no ces tag kis los kaj ntug tseem ntxov li tib 5 moos sawv ntxov ntawd xwb, pw tsis tsaug zog ces thiaj li sawv los nyob ua si na. Kuv tsom mas tsis qhia tias nqi yog npaum li no lub hoob ho zoo li cas no na. Ok, ntawm no lub qhov rooj los sab nraud los na. Ces nws yeej zoo li no. Ua tus safety latch los yog tus khawm no es kom lawv qhib qhov rooj los los muab qhov no khuam lawm. Qhov no ces nws kuj ua li no ces qhib ua lub pob no xauv thiab qhib ntswj thiab xwb. Ntawm no no ces yog tus no ces yog tus daim khaj uas nws yuav qhib tau cov hluav taws xob yog lub hoob no thiab yuav muab tua na. Muab tshem li no no ces ib me ntsis li ua 1 nas this ces hluav taws xob tuag tas na. Ces yuav tau daim khaj no los tso qhov no no ces cov hluav taws xob thiaj rov qab cig. Ces yog cov ib hoob zuj zus no ces nws mam li muaj qhov uas tua zuj zus, muaj qhov tua zuj zus li ntawm no na. Li no xwb, ho yog koj muab lub daim khaj pem tua ces koj yuav sam roj teeb rau xov tooj tej sam tsis tau lawm ces yuav tsum cia daim khaj nws ntsaws nws. Thaum twg koj yuav taws sab nraum tej koj tsis siv qhov muag, tsis siv uas teeb taws los tsis siv sam ub no koj mam li nqa daim khaj na. Ho yog koj daim khaj tshem lawm ces koj tshaj tsis tau xov tooj dab tsi os. No ces yog chav tawm rooj thiab chav da dej. Lub no kuj zoo nkaus li peb teb chaws Amelikas li thiab. Ces kuj yog qhov chaw nyem nyob rau sab ntawm no. Kuj muaj ntawv so caj tw, peb hu ua bathroom tissue no. Muaj tus dej txhuav no yaug caj tw, yog tsis muaj ntawv los muab qhov no txhuav yaug kuj tau thiab, tab sis peb tsis siv no ces peb siv nyuaj nyuaj peb tsis xav siv. Yuav tsum thij ib sim daim ntawv no tag tus yuav nyiam kom huv tshaj lawm ces mam los ntxiv qhov no rau xwb. Ho yog thawj zaug siv no no kawg kev, ntuj kawg xub, zeb teb kawg xub, tsuas tsis muaj ntawv ces mam li siv tus no thawj zaug mus xwb. Chaw da dej, chaw da dej ces yog ua li no, ces nws yog shower ntawm no, muaj dej kub dej txias tib si. Ho ntawm no no ces yog shampoo, shampoo yog sab no, qhov no yog conditioner. Lub chaw tais dej ntxuav tes. Qhov no ces kuv lam tseem sam kuv lub nyuag teeb taws me ais nyob ntawm no xwb. Ces ntawm no yog chav uas da dej thiab tawm rooj na. Los rau sab pem no, kuj muaj li no. Ua chaw rhaub dej coffee thiab, chaw rhaub dej coffee. Nag hmo los ces no kuj muaj peb daim phuam so dej da dej no. Ntawm no ces yog tim lub txee uas zaum sau ntawv los tso ub tso no. Thoob cib nyiab. Txaj pw txaus ob leeg pw. Cua txias. Lawv kuj muaj TV thiab, pas tas no kuv muab sim kuj muaj ob peb channel, muaj li ib channel hais lus Amelikas, uas yog neeg Amelikas hais, yog cov channel nyob tim uas teb chaws Amelikas na tshwm. Dhau li ces nws kuj muaj ib co channel yog neeg Thaib ntses txais sab Thaib teb tuaj, kuj pom muaj channel puav yog nyob teb chaws Nplog no pob. Nws kuj hais lus Nplog thiab tab sis mas zoo nkaus kuv saib tsis tau txhua na, yog muaj pes tsawg channel thiaj li pom tseeb. Tseem kho Tej yog nra kom zoo nkauj tso kom uas nws muaj chaw txawb chaw rau. Lub hoob no mas ib hoob li no kuv xauj yog peb hoob na. Hoob no yog niam txiv ces ib hoob rau tus tub ces ib hoob rau peb tus neeg txhais lus los yog thiab tsav tsheb thiab uas coj kev thiab txhua txhua yam na, thiab txhais nyiaj huv tib si thiab. Los txog tim no mas tsis paub suav nyiaj los suav nyiaj qab qab zoo nkaus cov me nyuam yaus uas tseem xyaum suav nyiaj, suav ub suav no xwb na, ces qab qeeb hnyo ces tso rau peb tus neeg tsav tsheb, tus kwv tij yog tus lawm kwv, tus tsav tsheb thiab tus coj kev thiab tus pab qhia nyiaj thiab sai thiab nrawm no na. Ub, nyob tim ub rov qab los txog teb chaws no tseem yuav ib tug pab cev nyiaj suav nyiaj thiab os. Yus suav mas qab qeeb hnyo ne, ces siab tsis ntev na. Kuv them rau peb lub hoob na, ib lub hoob no yog ib lub hoob txawj li no xwb, peb lub hoob ces yog pw ob hmos na, pw ob hmos ces yog 4 lab tawm yuav ze rau 5 lawm, muab hais tias 5 los kuj yog. Ces yog muab xam ua nyiaj Amelikas kuj li peb siv tim peb teb chaws Amelikas kuj tsis kim thiab, kuj siv tau. Tiam sis yog nyob rau teb chaws Nplog no xwb, cov pw li hoob li no mas cov muaj txiag nplua nuj xwb thiaj pw tau, neeg tham mab das mas feem coob lawv tsis los pw lawm, lawv los pw cov pheej yig dua no. Tiam sis lub no twb yog cov ua rau neeg txawv teb chaws no lawm, tab sis mas tseem tshuav qee yam tseem tsis tau raws siab xav, yog hauv lub chaw da dej hauv xwb. Nws ua da dej tsuag los rau hauv pem teb no ntawd no ces thaum yus tawm los ces nws nplua nplua na. Nws tsis ua li uas ua ib lub dab kom nws ntub ces ntub hauv lub dab, koj tawm plaws lub dab los ces ho qhuav no ces tib qho ntawd me ntsis xwb, dua li feem ntau ces yeej yog tias zoo tas na. Muab ntaus nqe tias yeej zoo li tim Amelikas ntawd thiab no no mas ntaus nqe li ntawd.